je hodagan loi ami upokrito obong. Ontoto bekkun no oleyo, jara ta hodan sunne suni kisuta oleyo, tarar ekkan bododoi jen ekkan ei pare. Ebong je hodagan sunine suni ei hoito tar ekkan nuo bhante unor oleyo, jigun olpo boyosi bhante, tarar ole ekkan boiraggo bhab utponno obo, chetona utponno obo, dol ekkan chinta guribar ekkan sujug obo. Sedokke judi hoda batta ba sedokke judi hobar moto thele, te mui senotte ahban gorongor, mui nang mention no guri, orthat nangani no honei, haro judi senne thele ei tolo saribot unmukto bhabe hoda ei iye guribatte. Mui senne ole microphone-o di parong. Toma sidu lungi di parong. Te manoniyo ibet do je senior bhante agon tolo sari. Te manoniyo bhikkhu songho, senne thele at tulile ba ekkena more ingit dile obo. Mui toma sidu microphone-o pose dim. Aro judi boktobbo hoda, senne alochona thele. Ei beji no paror aro. Mui prothom bar, ditiyo bar, aro tritiyo bar, ei last ekbar mui onurot gurim, prarthona gurim, abedon gurim. Haro jodi hoye thele, aro tritiyo barotte mui arekbar ei hi hor, iya, mui proggapto, hi hobo siyen mane, mane haro jodi hobar thele, mui siyen toma sidu arekbar binito ahban gorongor. Te jodi hoye no thele, mui uguro sari jebatte sangor sari. Je hono bisoye nai, bhante. He? Je hono bisoye nai. Bisoy olode mui sangotte ubo nai, jen hoyong. Mane jini sunile amar songho hito obo, mongol obo. Jini amar ei mane positive, jini amar mongol oi, se bisoy. Hintu jini hole hono somadan nei. Honi no dukki. Mane jini hole aro somossa jorjorito oi. Jini hole aro mane sroddhattun durbol oi. Jiyen sroddha nei aro sroddha durbol oi. Seni honagan mane mone no guri tiyai. Ai, iyen hitte unmukto obo jani. Mane je hono bisoye oi no oi. Iye hodar hodar amar je ubbab oye, se somadan je senekkena tulibatte sagotte ai, hamakkai onumoti dile hobe ai. Tahole siyen mui sorasori, jehetu amar ibet supreme mane bicharpoti ok judi hoide oi ba ami prodhan hoide oi, mui sroddheyo Proggalongkar bhantedu bondona sohit sroddha gurinei bhantedu jangor se bisoyan.